Salut tout le monde! Ma vie est plate, mais je trouve un petit truc économique pour échapper à la réalité. Je dors beaucoup. Ça fait de moi un rêveur. Il ne reste plus grand chose quand dormir c'est fatigant. Déjà que mes journées me dépriment, mes nuits sont encore pires. J'aime mieux pas analyser mes rêves parce que j'ai peur des conclusions, puis parce que je suis paresseux. Mais ce soir-là, ça va être difficile de pas le faire. J'étais dans une forêt de sapins verts. J'étais effrayé. Il faisait très très sombre. Encore plus sombre que dans mon 2,5. Un endroit loin d'être calme, paisible et serein. Je me sentais terriblement seul. Comme d'habitude. Après avoir marché un temps, en me blessant tout le temps parce que je voyais rien, je me suis trouvé un ami. Un ami raton. Il était avec un gros chien puis deux drôles de fourmiliers roses. J'avais plus peur. Je suis allé les rejoindre. Pour une fois dans ma vie, j'avais quelqu'un à qui parler. On a fait la fête tous ensemble. J'ai dansé toute la nuit. Ça m'a fait du bien. Parce que je fais pas beaucoup de sport en général. L'alcool, la cocaïne, le PCP coulaient à flot. Alors, je savais que j'étais bien entouré. Je commençais à oublier que depuis tantôt, j'jasais avec des animaux. Mon divorce, mes dettes, mon cancer, tout ça était derrière moi. Puis la vie était légère comme un nuage de coke. Puis j'ai un peu perdu le contrôle, enivré par la nuit, puis le PCP. Mon ami raton a commencé à m'embrasser dans le cou. Ça me chatouillait, je riais. J'aimais ça. Puis à peine le temps d'un battement de cils que je sentais que ça me chatouillait ailleurs. J'étais mélangé au départ. Puis j'aimais ça. J'avais besoin de ça. Je me suis laissé emporter. Après, j'ai pas arrêté de tuer parce qu'on a joué au hockey tous ensemble. Il y avait trois petits cochons bien rigolos qui sont joints à nous. Mais j'étais pas très bon parce que j'avais trop mal au cul. Et le but! Il va sans dire qu'à mon réveil, j'étais légèrement confus.